Limih tase changchanung, Khrista shübo chürole, akang kaku chachare, müsalinung. Nü ikatu bilinung, hiba changpehba lila, ta Khrista lithro yanglih liwünung. Rangmüyong bi khüdu kyo, bekhyah khüdu trülonung, Jisu yangching achangba ro müchide. Nü chah atsa mükohdi, hiba mitsü mükichire, Jisu jingte sü khüdu, khüta chonü hita liro. Yanglih lüm yuva nyiti, ihsa apüm kichita, akheta yangthsa michah, Khrista lithro ti müsu. Limih tase changchanung, Khrista shübo chürole, akang kaku chachare, müsalinung. Nü ikatu bilinung, hiba changpehba lila, ta Khrista lithro yanglih liwünung. Rangmüyong bi khüdu kyo, bekhyah khüdu trülonung, Jisu yangching achangba ro müchide. Jingringcho pümjitpü ko hila Reverend Thridong-nü nüpü, Alisobor Pastor ba-nü nüpü, yutsirüti ko yutsilarüti khütoi, aza azi, hiba amüsaku yonglang züro pümnü liro, nührü te künyangse khyüchoba yu yore, ko nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ihnü ade yonung liba tsü, aza khie, aza yue, shomülang müchie, tanyi tselenü. Tukulüpcho ihrü tsü, hiba Dimapur town la tsü, anyi zelang ashibülung mükhyaba tsünü, devotional lanü, tselenü nührü te aza yonung shulüm, shemüsu yare. Ihsanü, khode lithro anyi yutsü wa trah tsü trah ta müla, yusi tsü tsü müla pü, mülacho, khütang künyang ko, arüh sü khütang künyang pü roko. Hütsüba yo thapchi mütsie dinü, ihnü khisa khüdu hita yonung. 1975 kang. Kuthri choba, kuthri yangthri choba. Khingkurü khüdu, khingtsirübai, chomilarü tsurü, khingtsi choba tsü. Adela atpa tsüla khütang müsi mükyangrübai. Ei, itsurü hi. Atheba khyang tsü sütikehro müsütikehre tonü a. Sü chungkya taprü, müsü chungkya taprünü a pa khütang abi tsü lümlong tanü se. Nyangi mükhu, romang mükhu, abi kula tu shangshi lile sa shangshi rachiba. Atsurü tsü, tsü tikehro, mütikehro, müsü chungkya khang abinü yo, abinü to, atpa khüdu lümlong aze thsachonü. Hütsüta, atsurü tsü ho thelini thsa ita ho tingba nükeh khechoba yusi khüdu lile. Ta hütsüta shangshi rachi dene romang khüdu la khütang müsho tsünü rode tsü abi langde tsü kuphi mi chuli chwele. Hütsüla lungu chele. Atüzü ihnü yonyiba tsü. Chenyilang atpa khüdunü khai hütsü yorünü, hütsü atüzü thsanü yoba tsü. Chenyi ihsa alisoporü lithro. Arüh tsurü khüdu hila Sangtam lithro Dimapur la ro mission nguchi nguchi yachoba. Arüh lithronü, ei, tsü tikehro mütikehrünü, khang arüh hi müi mütsamta lirü mülirünü a pa arühnü, ei, khüta pümrünü, khüta chorünü, arüh müsipehnü. Ihsa lithro yang ro hotingba tsü. Arüh tsurü yang chiroba tsü. Ei, ihsa alisoporü lithro. Lümlong aze thsakonü. Nührü Tsingrangba-nü müwajüng pa ihnü hütsü yore. Ko anyüla. Ihrü Dimapur town la. Ihrü lithro. Wa ihrü tikehrüti. Shirü shidongrü ronyisü. Ihrünü shirü yola tsü müyangta chota müpümre. Ihrü tsü jila la pümrü mah to, city la pümrü mah to. Atüzü, nührü yola tsü khütang pümnyorü mah, müyangta chota, müyap chota nyirü mah. Tanyi khode mürorünü, ashibülung shishoberünü, ihrü tsü kilometer keh taku thüre lanü shibülung pa hila müpo pümrü bai. Ashibülung shishoba, shirü yola tsü wüpa müyangta chota pümnung tela, tsuzarü kukhirü tsüla, tongkhu yingkhang pümrü bai. Hütsütade tsünü shirü te tsü müyang chota pümnung tsü mükangchehrü bai, müchotachehrü bai. Hütsüta shirü tsü naying khütita, sü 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 ronyisü, sü yangdong la ronyisü, shirü tsü naying seba ita, pehjüba ihrünü, palu kuyang shiyo khang tsiperüba. Hütsü ihrü ita lilenung ta nührünü. Hi tsü ihrü Dimapur mükya hi tirachonü, tirachonü. Kilometer keh taku thüre lanü ro mübüba hinü. Shushuraba tsünü adila ying pümba ihsa chota pümnungba tsü müchirochonü. Ihrü tsü, ihrü condition tsü, ihrü lili tsü hita lilenung nührünü. Mükünyang ta thsanü ba tsü, hütsü se ta tsilenü müdhesohre. Ko, pümji joji ihrü ashibülung kuyo, keh so süsü. Pürünü thsachoba liko ta ihrü, hütsüla tsüsü thangchi nührü müzuba linung, pümji mütsaba linung, yüpji mütsaba linung nührü khyang. Te chongchaba linung, mütsala nührü müthangchiba linung. Kha hütsü du mah konü, tsuyongba thsanyisü, ihsa Dimapur tsuyongba tsü nührünü, müsichao tsurü mütsurünü tsü müyocheh tanyisü. Yunü yu, nührünü mümüiba taptinü likhang, mütsala nührünü mükhenyeba thsanü tapnü likhang, mütsala ihrünü nührü te saying amütsa ngusohnü likhang, hiri apüm tsü shomülang yonungba nyikheh mah pala, devotional la ade advance tselenü nührü te, cho hiri tsüsü mülang chingrünung nü nührü te. Thsame nguchime lingi, mütsala, nührü pümji joji atsa müpümsoh nyisü, nührü te mülang chingrenü ba tsü, tsüsü yore. Adesü, achangka, khode, ihrü lithro Dimapur hi pehjüba, nührü yangdong la tsinungnü, ihrü Dimapur town, ihrü church rünü, lithro chah chingkeh liba, hiri apüm jingza apümnü, khode nührü yangchirünü, o, amüi salam müdhekonungnü ba tsü, züde sohnungba shulüm. Adenü hita nührü chang tsilenü, nührü chah vikehjürünung nü salam linü. Kang ade hütsü du ya shirü shulüm hütsü thsare. Ade ihsa shirü tingi inung shulüm atparüti kih atsi thsarüti hitoi wümse ihsa za sha pümchomi fümüsurü pai. Ta arüh la michang te khatarü pai. Arühnü tu hita wümse le, aya, turü le ba tsü müthsakonü arühnü khütang lithorünü yocho tsü nyinü nührünü hita nguchicho shulüm. Lithorünü jünung tu mülinung ta Tsingrangba-nü nührü anguchirü, nührü kukhi, nührü khyang müwajüng he ba tsü sü ihnü hita chokehjüre. Ade, achangka ade sü thali changka changka ta tu mütozah tsi tu tsiyale. Mütozah ade sü Dimapur town la alisohborüti khütoi hila lüro. Lithro te lang mütonung thsa sürü kukhinü yang tsunungba shulüm invite thsanü shirü te tsünü yangtapnü pam kangnü lüro. Lithro khyang along müzi müthsasohba lang mütonung shulüm nührünü tsüba yangtap rochoba tsü. Hey, ihsa Dimapur lithronü nührü te künyarünung nü, nührü licho, nührü kangchonü ihsa shirü trotaba, kang troba hi nührü khyang Tsingrangba-nü müwajüng he ba ihnü achangka thsa hütsünü iyu changka jüre. Masu. Khrista müi nührü apüm te chomüchire. Jingring cho lithro anyüla sanyaba. Jingring cho hiba lithro la mongkhong dikehrüti ko advisor board ko atsüta lithro la atsüroh-i tsü langnürüti khütoi liro. Hila Dimapur town la gazetted officer khütoi ko müyu müyo khütoi liro. Nührü apüm te jingring jüre ko künyangre. Hila künyangse ta yu khüdu chonungba bekhyah jüko. Itsü 2000 la lithro la paper khüdu thsanung thoko. Hütsüla chowüde tsüla adrong chonung kohle. Tang ese bekhyah khümchonung nengdang. Hütsüla tikehcho yu adrong lile. Ihsa pastor ba. Aya, hiba lithro la pastor khüdu thsanungba yekhe tsingdhing le khüta nungo ba 2000 la tsingdhing te. Lithronü, aya, ihsa chah atsa müleko. Ihsa tu atsitsa amüdhe müleko. Parü atsitsa amüdhe ngurü lithro. Athu angya tsürü ta liba lithro. Hütsüla tikehnoba tsü khütako phamüling thsale. Tangese nühnü thongcheh kalang tuonung ba lithronü künyangse hütsüta tsingdhing te khakucheh choko. Kang mükyeba müye. Tiza hütsüta apu tikehba lushula lide. Ihrü longti chode avauba. Ihrünü tsata chode avauba. Apu kang aning anyet zikehjücho. Lithronü künyangre he, yangdonü künyangre he. Tunüo hi ihrü lithro thsacho mah. Ihrü thsacho mah. Tange hi nührü dangkhidangnang, nührü thüze ku lile. Chenge dashi apu akang chah. License pastor jücho. Hütsüde irochoe. Hütsüde, aya, künyangre he. Ihnü yoko. Reverend thokeh jüde. Charama ya roko. Arühnü sü yoko. Künyangre. Ihnü rode, ahei. Ihrü la thading rosoronung. Khehcheh rosoronung. Lüpcho, nührü dangkhidangnang tsatare heba yochoba. Chenge dashi apunü, nührü thüre, ko nührü dangkhidangnang atsa kunü. Aha ze, ache chüro, thimüsuba tsü, nührü dangkhidangnang ko, Sangtamrü nengdang lile. Ahei, künyangre he, hütsüri tsü mütozah, khüta künyangnü, hütsüta, chehchochonü. Künyangnü lechehde, yusi atsa la müdhenungba. Lithro alongdi yudsi lilenung. Mükapnüba hütsü khüdu. Chomüchire. Ko, liro de alimih sutsa thsachonü. Adrongpi nührü bete müchiba cham dong ko liko. Tase nührü balak pecha. Adesü khütoi kang. Liba nongnü. Hütsü Tsingrangba lümcho thsako. Thsünsong. Ko hütsüla. Ihsa apüm khüta khu tsiba la. Dangkhidangnang la. Thüre thsata. Nühnü mütsu yong, mütsu, tsungecho, yongecho apüm, abi khyangcho. Age miyanung, abi chaba jingchang la, hütsüta nükehnü. Alimih nguchi la, hila nguchiba thangnung, changnung. Alimih nengse la, hila changkanung. Tangesü, ninglang yanglichi nengse khüdu, aning khüdu darünü, zikehchade. Lirünü, benü müyoche, yangdonü benü müyoche, künyangre he ba. Yukhya khüdunü tsü, chomüchire, atu ihrü müto tsinung. Hütsüeko, nührü apüm te, ro salüm müthsangesü. Arorüh, shirü arorüh apüm te. Pümliba müyurüti apüm te, Khrista mii salüm mütozah, chomüchire nüba yu ila changkare. Maso. Hila, akünyang amüba ihsa General Lithro, Alisobo Baptist Lithro nü, tsi 25,000, 25,000 ihsa lithro khyang chonü lile. Hiri atümung anengse chonü, müyurü last king la dangkhidangnangnü lide, ihnü amülung nengla ita dangkhidangnangre. Shangnü shang, ihrü khyang müwajübong, akülübong Tsingrang, mütozah nü khyang tu anengse ko aticha arangcheh jüre. Hiba nyümong sü, kinyübong amütsanü ihrü mükangtinü linge, nühnü khütang müicho münü. Hila pümnü liba la, nü yo atsau yola atsau nühnü müyachinü, hila ronü mübünü lile, nü khyang tu anengse jüre. Hiba nyümong hi, nü tingkeh asi, nguchinung adrong, lümchehsure. Dikehnung asi, longlangcheh linung, nyüza tu nyüsa, bekuwanung. Jisu-nü amüi khütanü chanung, ihnü nyingchoba lümkehnung. Jisu-nü amüi khütanü chanung, ihnü nyingchoba lümkehnung. Ninglang hechi tsü hekehsoh. Anü michang tsü trusoh. Akang atümung yuchinü kira müinü chi. Akang kinatong yang ihsa wünung, abinü tocho langla tsehnung. Chongcha tsümtsenge binü khakangnung, akang chenengtang reze nguchi. Jisu-nü amüi khütanü chanung, ihnü nyingchoba lümkehnung. Jisu-nü amüi khütanü chanung, ihnü nyingchoba lümkehnung. Ninglang hechi tsü hekehsoh. nü michang tsü truso. Akang atümung yuchinü kihrang müinü chi. Dangkhidangnangnung, müyurüti nümünü lide. Ninglang liba Uwa Tsingrang, nü khyang anengse ko adichi amüla chire. Hiba bekhyah nü amüsa yu khüdu changdanung. Nü amüsa yu jüptüchosoh. Atsa tsülanü khümcho. Müyurüti bekhyah akyang nünü müdhenü lile. Müyurüti khenyeba la yuzi kasoh. Jisu nengla dangkhidangnangre. Uwa nünü khüta lümro, lede nü lümchoro itsang. Amen. Ihsa lithro la ronung yusi khyütako dangkhidangnangnü Tsingrangba yu khüi changdanungnü ko lümthingnü dangkhidangnang yingko hütsüba nyümong bekhyah dinü shomang chenge kunü shibülung apüm la khimi amüidue. Ko chenge lang message tsaminü amüidue. Amüi nengdang lümchehsohchoba hütsüba yukhyah khüdu changdanyüre. Akhudiba Korinth khi 13, arüh khüdulanü 13 tsü ihnü apüm nengla khinungnü. Ihnü nyitsarü ko ninglang riwürü yunü mingchonung konye ta amüi mülikhang ihnü choba tsü amüpchiba ikong kyoleng. Ih choyonung chiya amüdhe apüm ko rangliba apüm nyichehnung ko azong thibenung tsü yudsi linge ta amüi mülikhang ih tu mah. Ihnü ih licho apüm chenge ko ibu fü ming tabenung tsü khakhuchichenge ta amüi mülikhang ih tu müchingcho. Amüinü rangchore ko chomüre, amüinü nü mümüre, mümütsere, hung müzire ko dazü mükhüm mütsare. Amüinü bürü mütsa müchore, mahkhang abürü nengdang tu mülümre, mahkhang zi müchürore, amüinü amütsa mülümkehre. Amüinü amünyi la mükünyangre, ta yuje la künyangre. Amüinü sumüzare, apüm yudsire, apüm longtire, apüm rangchore. Amüi tsü achangka mühle. Choyoba tsü khutsinung, yuba la choba sü zanung, amüdhe tsü khutsinung. Tunüo ihsa amüdhe tsü amübisa. Ko ihsa choyoba tsü amüching. Ta khode abisaba ronü amübisaba tsü khutsinung. Khode ih azarü thsacho, azarü kyo chocho, azarü roh-i lümcho, ko lümtingcho. Ta adela ih azirü kangchonü, ihnü azarü yangthsa beko. Ade ihsanü tsare singla roh-i rümrüm ngure. Ta hütsüde romie romirü ngudanung, ihnü ade changsho tu müdhere. Hütsüde ihnü nyicheh licho roh-i aching nyichehnung. Hütsünü yudsi alongdi ko amüi hiri asang lede lile ta hiri yola amüi adiuba. Ihsa Dimapur la lirütinü mümüdheba yukhürü changdanyüre. Ihrü yangdi la lirüti tsatadi akünyang lüpcho aching nguba tsü Dimapur yangdi khüdu lile. Yangla lirütinü hikhichire. Khüdu, ashia longrütinü yukheh adrong lile, imüsede Dimapur dusü nguba sanyüreba ashirüti adrong khüdubi dusü Dimapur nguba künyangse hütsü hiba limih pehjütsicho yukheh lile. Koroti chahnü dikehba akang pümkhüm, fükhüm, apüm tsatadi yangla lirü kuthsi nyachi sheshi du tsü biba künyangse chüroba ihsa Dimapur yangdiba la tsatadi apüm lichehba, aya künyangko, ade chongyingnü sünge, tu mütütang ko lümba, akünyangnü jingba, yangdi la hütsüta tsakere. Khode yang takhüm khunü, yangpoki la happen khümba tsü, ashai, amünyi ko ihrü la yangdong aichi la yodare ta, khode takhüm koko, Dimapur chürorünü, hütsü amünyi mütsire, ko asha mütsire. Tunüo, hütsüba nyübong la zerütare. Hütsüba jingchang la, chünye ihrü chürorü minü, happen khode müyorü, yorü mütsire. Chasma thirü, yangla lula wüde müthire. Tange, khode yang takhüm khu Dimapur lang chürore chonü, ihrü arorüti apüm thiba chürocheh konü, hütsüsü chomüchire. Khode yangla la tsitsa müroba, chonu kangnü mürorübai. Amürarü tikeh, nyiri khongchonü, ji khongrübai. Hütsü du nyi mücha pümrübai tange, khode takhüm khukonü, Dimapur lang chüronü. Atikeh lanü aya, aya chonü, achangkachi aya lanü changkare tunüo, gari atongurübai, nangki la tsü gari yuva alang alang tu yuchirübai, nyitsarü tsü tsü chilirübai, tsatadi apümnü ngurübai, ko langsa atsau, atsau chüro, Dimapur tsü yangla lirü nengdang. Anyüuba Tsingrang, achi hirü roh-i Dimapur tsü khichire ko. Ko hütsüla nü lisohre, yujeba lile. Ta khode out of Nagaland tsi konü, limih mütüm papa la thrachi rachi ba rorünü, amürarüuba, anayinguba, ihsa Nagaland la mütraore, ala tsü train la wali ro lide. Hütsünü amüi tsü tsütare. Yangla lirü sü tsütale, ihsa Dimapur la lirü sü tsütale. Yangla lirüti nengdang akyangba khenyerü, acho kuthsi nyachi shechi dusü, cho nüta nüu itsurü. Ihnü Kohima Dimapur la hospital atsauba, akyangba kula, nüuba konung, talong rinü ko aza yu changkare ko. Ta ihsa Dimapur la lirü la, hila tsü mütsa Guwahati khüdunung, Delhi khüdunung, apa tsinung. Hütsünü amüi tsü tsütare. Hütsünü hiba limih la lirü apüm nengdang tsütaba atungte tsü tuo kong khürünü la raja mercy tsütale ko yonung kole tange ihsa nyitsarüti nengdang amüi tsü town la lirü mühle, yangdong la lirü mühle, amüi tsü tsütale. Amüi mülikhang nyitsarü khüdunü Tsingrangba aching künyangsohnung mükoh konü hütsüta Johan 3:16 la tsü yonü lile. Amüi Jisu Khrista, amüi hi tsü nyitsarütinü tsütale achonü, hütsüta Tsingrangba abu tsurü limih yang akünyangnü chehcho, hütsü lümkeh linung. Chünye, chotacho tsitsa yuchire, nünü chocho, nünü ajünirü te chotade action yo chotanung mütsata. Tange ikula la atoro mara thongbi rorü tsü, action nü khütang communicate thsare. Oi! Ikya tu sü tsu thingrübai ko nührü la mümüdhenung. Ya, müyuchi mah do. Ihnü yoba tsü nünü mütsangtsa ko yo chotare. Hütsüba shang ko nyümong la ihsa woyale. Ko hütsüba yanglih la, khüdu khangte khüdu züdunung. Nü ki müyuchi benung, choba müyuchi benung, action nü communicate thsanung, amüi tsü tirü tsütale. Hütsü lile. Hütsünü verse 1 la hita yonü lile. Ihnü nyitsarü ko ninglangrü yunü ming chonung ko nge. Ta amüi mülikhang ihnü choba tsü amüpchiba ikhong kyole. Ninglangrü yunü ming chonge, ninglangrü yunü tu thsange. Ihsa lithro la amüi mülikhang, amüi la tsü sümlikhang. Ihsa kukhi la amüi tsü sümlikhang, nü kang la amüi tsü chongcha selikhang la atinge, ako Tsingrangba yunü yore. Verse 2 la, anüla tunü chota linge, anüla tunü chota linge, nü chah amüi tsü zarakhang. Atinge, akonü yonü lile. Yu khüi akha, ko khüi asi liro, apümnü angi yakangnü, tsamüla changdachehba, chochehnung kole, lümkehchehnung kole, hütsüde aroh-i, amüi tsü nyicheh libaiba Tsingrangba-nü ihsa te tsüchire. Rang licho apüm, Nühnü yangchichehrübai. Nühnü müdhelirbai. Hütsüde aro amüi tsü sü khanü yangchi libaiba Abüdongba-nü chünye ihsa te khütang kihchire. Nü müdhere, nü sitsare, nü anyichehreba tsü yuje, yuje. Hütsüde aro amüi tsü nü kangla phulo lisohnung Tsingrangba-nü kangre. Verse 3 la. Amüi tsü akang mübü ta mübü chaba denü adiu e konü Tsingrangba yunü yore. Hütsüeko amüi münyichehko müzehba Tsingrangba khyang thürenung lümchaba. Tsingrangba khyang amüküp mübü chaba, akünyang mübü chaba, tsü nühnü yuje amüi lanü müchehre tsü khütacho ining mükhicho, khütacho receive müjücho, ko hütsüba tsü khüila pehcho ko ihsanü tsingdare. Tunüo yuje amüi lanü Tsingrangba khyang mümübü aba tsü hütsü lile. Ta sürünü amüi lanü, amüi lanü changdaro, ikya thsanye süla müchi müthsareba Tsingrangba-nü yore. Verse 4 la. Amüinü nyitsarüti nengdang, lithro nengdang, lithro khyanglanü, rangchonü, ikya kangnü, dikehnungba, Tsingrangba-nü kihchire. Verse 4 la. Nyitsarüti yadrong, abi chah, chiya tsadi kehle, Abüdongba nengsenungba, alimih langnünungba, abinü khüta thsanung, khüta chonung, khüta nguchinung, apüm müdhele, ko abi chah hütsü du mah ko, akheh müdhe, hütsü du mah ba, nyekhe pümdrong mii tsale. Ta müyurünü, apu abükyü tsü sü, recognize müthsare, notice müthsare. Tunüo, amüi zachonü. Amüi zachonü. Nü chah tsü kenye, chongcha se lisohba. Mürang mürang se lisohba. Ngure. Hütsünü, Tsingrangba-nü, ihsa te, amüi tsü, mütozah, nyümong khüdu nengdang mah, ta lede, phulo lisohnung, Tsingrangba-nü, ihsa khyang, kangre, verse 5 la. Apüm tsü aparü nengdang du lümba mürutsa. Ikya müla nü neng du zehba, ih neng du zehsohba, ihsa lithro neng du chürosohnyüba, ta Tsingrangba-nü hita mah konü yore ihsa te. Tsingrangba yula mürutsa hi hita mah ko Abüdongba yunü ihsa khyang nyichehsohba tsü lile. Verse 6 la. Yuje müchorü, afürünü, nü tu liro, apüm tsü iyoeba, afürünü chorele. Shoma, Reverend Thridong ija, talada thapdade, lümchehsohba tsü, Dimapur la, apa fünge, kongla misha yoba nge sünü müfürele. Hütsünü afürünü kongla müfürele. Ta anyingcho apüm tsü nü tu liro, hütsü iyoe ko lümrele. Ta sürü chah amüi liro, ikyo thsange, changda tapdarele ko. Tsingrangba yunü, ihsa khyang nyichehsohba verse 6 la. 7 la, khode, verse 7 la thingkang, chongcha phamüleng, adrong tsakenge, ta amüi likhang, apüm tsü kohchehnung. Ikya thsang, amüla thsang, Abüdongba nengla kohchehnung tunüo, amüi la suhi müzare. Tsü ko ih müwünung, ih kheh ko, ih palüm ko ko müyore ta, thsanung, wüchehnung, chochehnung, wüdu wünungba tsü amüi khunü, kohchehre, akonü, amüi la sumüzareba verse 7 la tsü hita yore. Verse 8 la khode thingnü, choyoba khutsinung, amüdhe khutsinung, yuba lanü choba tsü zanung. Ta amüi la achangka müleba nengsekhi tsiba sangreba thro khüdula minü lakhi chili yore. Lüpcho nyümong khüdu zikanung, ta amüi la müzikanung. Hita konü yonü lile. Verse 9 la khode thingnü. Tu thsacho amüdhe ko choyoba khutsinungba yoro khangla. Tunüo ihsanü müdheba tsü amübisaiba Bible nü yore. Ko ihsanü chokehjüba tsü amüchinge ko konü yore. Verse 10 la. Ta khode abisaba tsü ronü, amübisaba tsü khutsinung. Khode abisaba, Khode amüinü nü chingro. Müchi mücham liba apüm tsü, hütsü tsinung. Ta abi sabanü, nü ilangnünung ko, Tsingrangba yunü, yoba tsü tsü lile. Verse 11 la. Iya dela azirü kangkoba nünü yochehkhang. Iya dela anyichehrü kangko ko nünü lümkehkhang. Iya dela ya lüpchola adela shizi koba nünü yochehkhang. Nü kukhi nengdang de ba mülümsohnyüre. Ta nü nyichehba, nü lümjingcho, nü amüdhe tsü hiba lithro nengdang, yucho nengdang, sü zile akonü hütsüba lasih lümnung tsü amüi khunü chochehsohre ko yore. Tu nguchinung tsicho, azarü thsang, azirü thsang, khingkurü thsang, athrerü thsang. Nü Tsingrangbanü tu nguchinung tsicho, yichehcho nguchibai. Hütsü khu tunü lithro khüdu tsü akang licho müdhesohreba Tsingrangba yunü verse 11 la tsü yore. Verse 12 la. Tsingrangba nü abi amüi la rümrüm tu mülisohnyüre. Ida konü yonile. Rümrüm tu mülisohnyüre. Ta romih romihrü ihsa tsakehta ade thingta künyangta licho kyonü amüi la tsakehta lisohnyüreba Tsingrangbanü ihsa khyang khangre. Nü kula, i kula, nyübong khi khüdu du likhangla. Parü tu nguchiro, parü tu khütaro, apüm ngunung kohle. Ta nü kula, i kula, tsari sing mülikhangla. Nü nyekhe pümdrong tsarü, mütsarünü. Nü yangthsa tsarü, mütsarünü. Nü kula fü khütoi lirünü, shing khütoi lirünü, mülümthingrü tsü. Parü shing khütoi liro, parü thü khütoi liro, hütsü du khichireba. Hütsünü Tsingrangba yunü yoba tsü rümrüm tu mülibai, amüi tsünü züchingsohbai. Nengsekhi mükyeba asang la yocho kyo, Tsingrangba amüi tsünü ihsa mülümthonü lisohbai. Akonü verse 12 la tsü yonü lile. Yutsirü adrong amüi la rümrüm likhang, lithro tsü ashulanü khyakhucheh nguchoro ihsanü. Ko lithro ashula khyakhucheh nguba amii tsü nü kang nyümong khütoi tikehng, nü khütoi nyichehleba, nü khütoi azirü eba nünü lümnge, nünü tikehba khodesü münyichehnung. Tunüo amüi la aching mühle. Ta amüi liko dunü hiba hi tsü tikehba sü nyichehleneba Tsingrangba yunü ihsa khyang nyichehsohre. Verse 13 la. Hütsünü yutsi alongdi ko amüi hiri asang lede lile, ta hiri yola amüi tsü adiuba. Yutsi tsü mütsa ko müyo, alongdi tsü mütsa ko müyo, tange hiri asang yola minü amüi tsü adiubai. Ko apa tsü nyümong khüdu, akyang khüdu la thümnung, tange amüi tsü la müchangkanung. Ako Tsingrangba yunü yore. Achangka, akhudiba Johan, khimüya, kehla da yore, sünü mümüiro abinü Tsingrangba mümüdhe. Tunüo Tsingrangba tsü amüi lile, akonü Tsingrangba yunü yore. Ihsa müchang yanung. Hiba ashibülung thümdunü church board yola ihsa lümkha akikya chah linung tsü chomüchire. Chünye, Tsingrangbanü, yangdong la liba, town di la liba, amüi tsü mütozah lile ko ko hütsüba chosohko. Hiba Kuranrü lithro khyang thraba tsü Reverend Paul lile. Reverend Paul akang la, müyurütinü he. Abi tsingyurü chide, abi lirü chide, müyurütinü abi chah notice anyüh thsaba tsü khübibi nyitsarü kyo ngucho, khübibi ninglang riwülarü kyochele. Ihsa Dimapur la lirüti. Ihsa apümnü yutsirüti due, khübi ihsa nyitsarü kyosohnung. Khübi ninglang riwülarü kyosohnung. Ta khübibi ihsa khanying shümü mükyosohnung. Tsingrangbanü khangba tsile amüinü jingkhang, nü khübibi ninglang riwülarü kyonung, nü mülingde thsange, ayola thsange. Khübibi nyitsarü tsurü kyonung. Tsingrangba amüinü khangre. Tsingrangba khyang anengsecho, hiba amüi nengdang, alaa chingcho, müchang dangkhidangnang, aza khi tsü shishonung. Hallelujah. Ninglang liba Uwa Tsingrang,